De haadyngong fan it Abe Lenstra Stadion op It Hearrenfean is fan 'e moarn betiid blokkeard mei in muorre fan ferhúsdoazen. Op in spandoek stiet de tekst 'Direksje en RVC, ynpakke mar'. It aksjekomitee Wij zijn Heerenveen hat oankundige dat se trochgean oant de direksje en de rie fan kommissarissen fan Hearrenfean opstapt binne. It bestjoer fan de Fryske Olympiade moat tusken no en septimber besjen oft it evenemint in ferfolch krijt. Ofrûne sneon wie de earste edysje fan dit sportspektakel. Mei troch it minne waar kamen der folle minder taskôgers op ôf as hope wie. Finansjeel hat dat net folle konsekwinsjes, seit de organisaasje. De plysjeaginte dy't yn Appelskea op 4 juny in hûn deasketten hat, dy't in plysjehûn en harsels oanfallen hawwe soe, wurdt fierder net ferfolge. Technysk ûndersyk hat útwiisd dat de frou út needwaar hannele hat en harsels mei har fjoerwapen ferdigenje mocht. It Fryske middelber ûnderwiis ferliest yn 10 jier tiid goed 3700 learlingen. Dat is in weromgong fan hast 11%. Docht bliken út sifers fan de Dienst Uitvoering Onderwijs. De weromgong yn tal learlingen liket benammen yn Snits hurd te gean. Jûn en fannacht sakket de temperatuer nei in graad as 14. Der stiet in stevige noardeastewyn. Moarn flink wat sinne, it wurdt dan 25 graden. Der stiet in matige oant frij krêftige noardeastewyn dy't yn de rin fan de middei ôfnimt.